Nyob zoo, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws dua na. Hnub no ces rov qab los ntsib Paj Huab Vaj dua na. Hnub no ces peb tuaj mus luaj teb lawm os, mus luaj teb dib thiab luaj teb kua txob na. Kuv niam tam no kuv niam es peb tus niam, ho kuv es lub kawm es cov txuas thiab es taub ya es ub es no ntau li os. Es mus pw teb na, tsis no mas lig tshaj plaws li, maj maj npaj khoom es twb yuav txog 10 moos. Peb mus ces mus pw teb tej zaum ib chim kuv los nrog kuv ob tug nus nkawd pw xwb na yom. Kuv niam es peb tus me ab tom no. Ua cas me ab tsis tig tuaj kiag li ne? Ab los ntswg los ntswg. Tau ntev tshaj plaws li os, tsis tau los thaij peb nyob rau nej saib li na yom. Tau peb ntus no ces ho yog ua ub ua no thiab tej thaum ces ho tsis khoom los thaij, ho tej thaum ces peb tus me ab ceb plis li tiag. Mus kev tau co co, nej txhob xav li cas na. Nrog peb mus luaj teb ua ke os, tej no ces roob hav nkaus, saib tej no mas kho siab tiag tiag li. Peb mus teb ua ke os ib tsoom phooj ywg, nej txhob hnov qab qhov caum kuv na, thov nej ua siab ntev caum kuv tus YouTube os. Ua tsaug ntau rau cov nquag caum kuv na yom. Peb ces tuaj mus teb li no xwb os. Co tiag tiag, tau co co nej txhob xav li cas na. Cas mus kev nrawm zog. Kuv nyob tsis nyob muab plab tiav pem tag. No mas meem tsov tshaj plaws li lawm, nyob tej thaum ntawd los. Kuv niam nkawd, tus no ces kuv twb loj zog kuv niam lawm. Xyoo no kuv loj zog kuv niam lawm. Ib tug me ab tom no ne. Hello, nyob zoo os na. Ntxhais, hu Paj Tag no peb tus me ab no na. Hnub no yog ib hnub ntxoov ntxoo tshaj li os. Peb mus kuv ob tug nus nkawd kawm ntawv na, nkawd kawm ntawv ces mus tej zaum ib tug zov me nyuam ho ob tug ua teb. Saib tej roob tej hav tim no kho siab tshaj li os. Nyuam qhuav noj peb caug tas tau ib hlis no yom. Hnub no ntxoov ntxoo tshaj li os. Qhov no yog tseem nyob hauv kev pua yas na yom. Ib pliag peb mus pem kev av ces tsis tau pom li no lauj. Nce nce toj xwb os. Peb tus me ab os. Peb tuaj nyob ntawm ntug dej tos kuv txiv na, nyob no tos kuv txiv tuaj peb. Hello. Nyob zoo os, kuv hu ua Paj Tag no no na. Thaum twg es mam loj loj li laus yom. Hello. Nab lam, nab lam. Ntxim hlub tshaj plaws li os lawm. Ces kiag tsis quaj li os chim no na. Thaum kiab mas kiab thiab, thaum kev txab mas kev txab li thiab na. Hello na. Peb tus me ntxhais Paj Tag os, peb tus ntxhais nkauj ntxawm os, peb tus me ntxhais no. Hnub no peb tuaj mus luaj teb os. Tuaj mus luaj teb dib os. Luaj teb dib ob hnub me ntxhais thiaj tau noj. Tuaj heev tiag tiag li. No na. Koj ntsia qhov twg na, koj tsis ntsia tim no ne, koj nyob tid ne. Zoo siab li tiag. Hello. Ha, no no tes, no no tes. Kuv niam muab hnav tsis rau. Nkaus li tsis rog rog lawm. Puas yog na nyiam? Rog rog. Lawv kho siab dhau li os, los nyob pem zos no, nyob pem zos no ib zaug ho kho siab, ho mus ub mus no los ho nco yus niam lawm ces yus ho kho siab thiab no tiag. Xyov yuav ua li cas li lawm lub neej no na. Es caum caum saib seb nplej peb mus teb li cas na. Txog peb daim teb nplej lawm os. Thaum ntawd ces hlais nplej tas na yom, hlais nplej tas mus tsev tsis tau tuaj li na. Peb kuj tuaj tuaj ua toom laj thiab mas yom, tab sis mas tsis yees tso nej saib li na yom. Ho yog tshav kub tiag tiag li os tsim no na. Tshav kub tshaj plaws li. Peb daim teb nplej os, lawv xyoo no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias yus rov qab tuaj ua nplej rau daim no dua no na. Rov qab tuaj teb rau daim no ces peb rov qab tuaj rau daim no. Peb mus nram tsev teb na, nrog kuv mus ua ke os. Niam thiab kuv txiv nkawd lawv qab puag pem roob pem. Rov qab tuaj txog mas kho siab tiag tiag. Tshav kub li kub os lawm. Kuv ces tau kuv dub tav no los tim tshav li no xwb mas. Thaum pem mus wb mus ntawd mas tau tau nyob yom, tau tau nyob ces nyob hauv tsev xwb na, ces tsis tau tim tshav. Ho los li no ces txawm tias yus nyob tsev los yus yeej tawm mus tim tshav li na yom. Ces ua rau yus dub dub, ntu no ces kuv dub kiag li lawm. Zoo li no lawm xwb os peb daim teb na. Hmo nplej ub no hlais tag, yog cua mas tuaj lawm ntws kho siab. Rov qab tuaj txog tej roob hav qub dua, rov qab yees tej no nej saib dua. Ces peb yuav mus puag nram tsev teb. Peb lub tsev teb no qos ntoo ntau tab sis mas nyuj muab ua dam tag, tshuav lub me nyuam tsev teb xwb os. Ob peb hnub ces yuav rov qab ua tsev teb tshiab, yog tias tsis ua tshiab ntshe pw tsis tau li los peb os. Tshav kub kub kawg li hnub no na. Ntu no es kuv tsis khoom los thaij nas li los lawm. Ntshe nej twb hnov qab qhov caum kuv lawm thiab os. Peb tuaj ces tuaj luaj teb dib teb kua txob na yom, tej txhia ces lawv twb luaj tag lawm os. Tuaj txog tsev teb lawm. Peb lub tsev teb os, sab hauv ces zoo li no. No yog kuv tus nus. Kuv tus nus no nws tsis txawj hais lus, nws hais tsis laib lus. Pem, kuv niam tuaj txog pem, kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj txog pem. Kuv niam pom peb tus me ab mas tshav kub tiag tiag, tsis nco qab yuav ib lub kaus lawm os. Tsim no nyob hav zoov, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj luaj teb, nkawd tuaj luaj teb kuv coj me ab tuaj noj mis na. Kuv niam pub me ab mis tom no. No nyob hav zoov lawm, hauv hav zoov ces tsis pom dab tsi li os, pom tej no nkaus xwb na. Pom tej no ces luaj teb yom, qhov no ces peb luaj ua teb dib. Thaum tsis tau luaj teb ces ntxhov npaum li no. Nroj thiab ntoo mas loj puag saud li xwb. Tshav kub kub tom no na, tshav kub kub ces ci ci kawg li. Luaj tej no xwb tiag, luaj teb na. Luaj qhov no ua dib thiab os, dib zoo heev. Niam txhaj tsam hnub dej loj heev os. Puas tab ces coj me ab mus noj mis tas ces los nyob na. Wb na yom, ntsej muag puv puv ib yam li me ab na. Ob tug ntsej muag dav dav ib yam nkaus. Nws nej sim saib noj tes tshaj plaws li os. Nws nkaus li kho kaus hniav muab tes tom li na. Yog me ab yom. Me tus me ntxhais nkauj ntxawm mas ua nkauj ntxawm li tiag yom. Thaum twg mam luaj laus na los? Hais koj, thaum twg koj mam li luaj kuv na los? Laj laj tos li os. Npaj di, nyob zoo os. Noj kiag tes dua has, tab sis ces dob tes tshaj plaws. Kuv khau kaus hniav ces muab tom. Yog, muab tau. Nyob li no xwb, nyob hauv tsev teb. Tshuav tus nus, kuv tus nus yau pug tom no thiab, tus me nyuam mos mos no thiab kuv na yom. Kuv thiab ib tug pw pem no, tus tsaug zog tus pem no na, tshuav peb plaub leeg xwb os. Ub, hluas hnoos, cov ob tug nus hlob ces nyob kawm ntawv tag lawm. Hej, nyiam hliav nplai, nyiam hliav nplai tshaj plaws. Me, me tsis tau los li. Ua paub tab li os. Nim hlub tshaj li os. Yees nej saib tias zov me nyuam tab sis mas chim no los mus tsev lawm na. Ua tab ces kuj tsis tau khoom yees dua na yom. Chim no ces ho los mus tsev lawm. Nrog kuv mus tsev ua ke ib tsoom phooj ywg, los ib leeg lawm xwb na, kuv niam lawv pw teb tag lawm, ces kuv los ib leeg lawm xwb os. Es nrog kuv mus tsev ua ke os. Kuv ib leeg mus tsev los yog 1 xuab moos tej ntawd na yom, ces puas tab thaum kuv los yog 4 moos tawm 5 moos tshua, ces chim no twb yog 5 moos tawm lawm na. Yus ces yus los tsis muaj viv ncaus nrog yus na yom. Kuv muaj ib tug niam hlob tsis mus yuav txiv ces ho yog tsis muaj leej twg ua yus khub ces yus ces mus qhov twg los ib leeg li no xwb os lawm. Kuv nco ntshai kom muaj ib tug khub nrog kuv tshaj li na, tab sis mas tsis muaj li os. Kuv tus niam hluas no los tseem me me tshaj li, tseem me me yus tseem zov zov nws, nws tsis tau ua yus khub li na yom. Nrog kuv mus tsev ke na. Lawv los txog peb lub zos lawm os, peb lub zos ces qhov no lem puag tim no yom, qhov no lem li no ces ncaj qha puag tim ub lawm na. Mus txog puag tom plawv zos mas ntshe peb lub zos xib nyob kawg li. Yog los txog tsev lawm lauj, nej sim saib peb lub tsev os. Peb tsis nyob lawm ces kuv ob tug nus nyob xwb ces nkawd ua ua si ces nkawd yeej tsis los saib tsev li na. Qaib tej los yeej tsis los pub li thiab. Nyob li no xwb os lawm, peb ces nyob zoo no na, nyob kiag ntawm ntug kev tsheb xwb os. Kuv txom txom nyem os, leej twg nyiam thiab hlub kuv tiag mas mam li yuav kuv na. Txom txom nyem nyob li no xwb os.